Pourquoi tant de haine contre l'Église ? Se en gran kestyon ki nou bezwen. Eski nou'n fer keksoz ki merit otan de haine? Eski nou'n fer keksoz ki merit otan de vyolans? E ozordi, fodre pa nou fer konmsi nou pa sagren. Fodre pa nou fer konmsi nou pa ankoler. Fodre pa nou fer konmsi nou pou tourn lapaz vit. Pourquoi ? Pourquoi ? Levek Legliz Katolik dan Sesel, Monsenyer Alain Harel, i eksprim sa melanz sagren ek lakoler ki i resanti apre ki Katedral Immaculée Conception ti ganny sakaze. Tou stati dan sa landrwa ti kase, ansanm avek krisifi ek portre le 14 stasyon Semen Krwa. Sa bann stati, nef antou, ti ariv isi lo en bato anviron 130 an pase, avan ki dyosez Victoria ti etabli an 1892. E dan lannwit le 9 Zen, sa bann lobze sakre ki'n temwanny listwar katedral ti detri dan en klendey. E se lasoufrans, se en senbol for, lakatedral, se legliz mer de tout legliz dan dyosez. Donk, e donk, set legliz ki a ete sakaze, pour ne pas perdre de mots. Koler, bokou laenn, vwala, ki'n souk nou tou, finalman. E mon pa konnen akoz, mon pa konn larezon deryer. Mon krwar i annan en kote, en latak a nou lafwa, bann senbol nou lafwa. Egzanp, krisifi, ki en senbol tre enportan pour nou. Stati Lavyerz Mari, bann lezot stati ki ganny reprezante dan legliz. Vwala, tou sa in ganny afekte. Bann krwayan ki ti vin asiste sa lanmes Aksyon de Gras pa ti oule krwar ki'n arive. Sa kestyon akoz ti retourn ankor e ankor. Ti annan en leker laenn, e vreman mon pa konnen, konmsi dan nou pti pei Sesel, i annan zis en pti popilasyon, mwens ki 100 000 dimoun. I vreman tris. Pa ekspekte keksoz koumsa arive avek legliz, konpran? Mon pa konnen pour ki rezon zot in fer li, ki zot annan rezon par deryer, me i entolerab selman. I en keksoz ki mon'n war dan fim, zanmen ti ekspekte mon pou war li koumsa dan katedral. Me selman in ed nou Katolik, nou'n solider. Sa aksyon ki'n arive dan katedral, petet zot pe krwar li en sabotaz, pour mwan i pa en sabotaz. Pour mwan, en boug in vin fer en rityel dan katedral. Selman dan Labib i dir ou, "The stone that the builder refused shall be the head cornerstone." Boug la in bezwen retourn la pour li ganny sa ki i krwar i merit gannyen. Apre in vir son ledo, in ale, in kit nou, selman nou dan lafwa Katolik, nou solider, i fer nou pli for. Tou nou stati ater. Tou, tou, tou. I pa akseptab ditou sa. I pa akseptab. Mon pa war sa i en bon zafer. E sa bann dimoun i devret ganny pini. Labitid i dan 5 er bomaten ki bann benevol dan legliz i vin ouver katedral pour ki ler pret i vini pour selebre lanmes 6 er kar, tou keksoz in fini pare. Patricia i enn sa bann dimoun ki annan lakle katedral. Sa zour, parey i abitye fer, i ti kit se li Sen Lwi ver 4 er edmi bomaten pour li vin netway legliz. Se ver 5 er ki ti ouver laport katedral ki anmenn li dan sakristi. Letan i kit sakristi pour vin kot lotel, i vwar en karnaz pe esper li. Mwan ler mon antre, mwan, mon trouv tou sa bann keksoz ater. Prezan sa msye ki vin ek mwan, li desann, li vin ouver laport li. Li dir ek mwan, "Be la laport la i ouver." Prezan ler nou gete, tou sa bann zafer, tou sa bann stasyon la, i ater net. Mon al bor laba, mon vini. Ler mon vini, mon get la, kot Sent Antwenn, tou sa la i ater, in brile tou. Mon pa'n santi nanryen, konmsi ou'n ganny en pti pe sok koumsa. Ou demande ki'n arive, ki annan. La menm, apre mon vini, mon telefonn per, mon dir li, mon dir, "Desann." En lot dimoun ki fer sa travay volonter avek bokou devouman i Loven. Oparavan i ti pe travay konman en rigger, en dimoun ki mont lo bann gran ma telekominikasyon pour enstal oubyen repar bann lekipman lo la. Apre ki ti pran son retret, e menm si i annan son pti biznes koup zerb, Loven i form parti sa lekip netwayaz dan katedral. Le 10 Zen, i ti ariv en pe letan apre Patricia. Letan mon vin, mon war tou stasyon, tou stati in bat ater, in fini kraze. Konmsi letan ou get sa, ou ganny en sok, konpran. Pour premye fwa dan listwar Sesel, konmsi ariv en keksoz katastrof pour mwan. I vreman malere letan ou get sa bann keksoz pour mwan. Pour mwan, mon pa blenm mwan, selman letan mon lespri dir mwan, i kapab bann dimoun ki annan move lespri, pe aprann kek move lespri, parey nou dir dyabolik, kekfwa zot vin rod zot dernyen, konman ou kapab dir sa. Konmsi pour zot resi sa laviktwar ankor, ou konpran? Zot vin la, kot legliz en keksoz ki powerful, tou keksoz Bondye, la kot plen dimoun, dapre mon aprann, en ler dimoun dir ou, zot vin legliz pour rod en bann keksoz power, ou konpran? Oubyen rankin ki annan dan son leker, ki'n vini, pa kontan sa larelizyon, me in vin kraz tou sa la, koumsa. Akoz ler ou gete, i annan de trwa fason ou kapab dir sa konmsi. Premye kontak ki Patricia ti fer, ti avek kire Katedral Imakile Konsepsyon, Per David Alcindor. Patricia ti dir li desann vitman pour vwar sa ki ti'n arive dan legliz. I vreman dezolan, i vreman sokan, sa ki'n arive yer swar. Mon pe dir yer swar, mon pa konnen egzakteman ki ler, ki bann vandalis in antre dan legliz, dan katedral, e zot in kas bann stati. Zot in kas tou bann stati, tou bann stasyon, 14 stasyon ki annan, tou le 14 in ganny detri, tou bann stati in ganny detri. E zot in esey met dife, zot in war latras petrol dan legliz, zot in fannen partou, zot in eseye met dife. I annan serten ban osi in brile. E apre lafimen in konmans monte avek miray. Se en leta de sok. E la, pour lenstan, mon krwar nou bezwen pran letan e aksepte sa moman de soufrans la. E par ayer, in dir mwan, il y a des dames ce matin qui étaient en larmes, hein, en pleurs, hein. Donk se pa senpleman en byen, i tous ou dan ou pli profon ou leker. Donk mwan, mon trouv se en zour byen tris pour legliz katolik, me se tris pour Sesel, hein. Mwan, mon panse se le pep de Sesel ki'n aten dan se diversite. Sete bann senn lenteryer katedral anba lao avek tou bann lobze pli presye an de santenn morso ki popilasyon Sesel ti dekouver atraver rezo sosyal ler zot ti leve le 10 Zen. I fer en an depi ki Jean-Pierre, pa son vre non, i vin dormi la obor legliz pre kot Domous, kot bann per i reste Larozyer. I dir ki Zedi swar, le 9 Zen, i ti ariv la pour vin dormi ver 9 er diswar. Antre, mon'n vin pour mwan dormi. Zour mon'n antre dan bann 9 er diswar koumsa la, mon'n tann en tapaz dan legliz. Mon pa'n tro port latansyon ek sa tapaz, mon dir kekfwa i kapab en sat or en lot keksoz. Zour mon mars de lepa pli devan, mon tann apepre en senk, en sis bon koumsa i grennen dan legliz, laport i sakouye en sel kou. Prezan mwan osi mon'n per, ti annan en msye osi ti pe fer lapriyer, sa msye osi in bezwen leve, sa msye osi in war en keksoz drol. Li osi in bezwen leve, tir lekor ale. Annan en lot mon zanmi i dormi dan landrwa li osi. Pas 5 minit mon zanmi i vini, prezan mon pe dir li koumsa, mon pe dir mon'n tann tel tapaz dan legliz, i pa le krwar mwan premye kou li. En sel kou nou tann en keksoz i kraze dan legliz ankor. Prezan nou'n ale, nou debout en pe lwen ek legliz konmsi. Nou'n debout, nou dir nou ava gete kwa konmsi. Nou'n debout, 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 nou pa'n apersevwar nanryen, non. Jean-Pierre i koz lo sa tapaz ki li ek son zanmi ti tande. Premye kou in tonm en ban li. Apre sa bann ban, apepre a senk, sis ban ki mon'n dir ou la, in grennen deryer lot. By the time sa sis ban i fini grennen la, laport i sakouye. Ou konnen, dimoun pe tyonbo laport, pe sakouye, laport in sakouye, sakouye, sakouye. Apre mon aret tann tapaz en sel kou. Tapaz pre la pour la ek legliz mwan. Apre letan mon'n ariv lwen, lanmenm la mon'n tann en keksoz kot i kraze dan legliz. So, mon pa konnen kwa, mon'n per mwan osi akoz plis en an mon pe dormi dan landrwa, premye fwa mon tann tapaz koumsa. Me apre sa lensidan, Jean-Pierre ti al dormi. Son lannmen bomaten ki ti aprann kwa ki'n arive dan katedral. Lapolis pa ti tarde pour ariv dan sa landrwa ki deswit zot ti deklare en zone kot akse i restrikte. Dezapwentman pour zournalis ki ti arive la zot osi, zot ti napa drwa antre dan katedral pour vwar kwa ki'n arive. Ok, pour le moman nou konnen pour dir sa landrwa in ganny kordonnen par lapolis, i en landrwa ki lapolis pe fer lanket. E pour le moman medya pa pe kapab ganny akse avek landrwa ziska lapolis i fini fer son bann prosedir. Akoz zot bezwen mazinen pour dir si zot kapab antre lo sa scene, i kapab detri serten levidans ki lapolis pe anmase. So pour le moman medya pa pe kapab antre ziska ler lapolis i fini fer son bann prosedir ki annan pour fer. Sa bout vitray par deryer lotel katedral ki vir lo kote klose, i parmi bann lobze sakre ki'n sibir fraka koze par bann profanater. Portre Lasent Vyerz ti parmi sa bann portre an vit kouler ki demann en teknik long e konplike pour fer. Annefe, sa bann vitray dan katedral i travay en artis Swis, Isabelle Tabin. Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Vis Prezidan Ahmed Afif ek bann minis ti vin aport zot sipor pour Legliz Katolik. Bon, premyerman, mon krwar ki mon bezwen eksprim solidarite avek Legliz Katolik, me an menm tan osi, mon bezwen dir ki sa aksyon ki'n arive e ki letan Seselwa pou war bann zimaz, nou tou nou pou soke. I pa en aksyon zis kont Legliz Katolik. Mon trouv li konman en aksyon kont nou pei, kont en pep, kont en kiltir. E pour war tou sa bann semen, tou sa bann stasyon in ganny kraze. Nepli annan sa stasyon, bann stasyon, sa 14 stasyon. Letan ou regard lakrwa prensipal, in ganny kraze e vitray par deryer in kraze. Tou sa bann diferan stati, bann senbol, pour mwan, in vreman tous mwan e mwan ki nou pa kapab aksepte sa kalite keksoz. E letan ozordi nou pe koz hate crime, sa i en hate crime. Sa i definitivman en hate crime. E an menm tan osi, mon annan en sagren pour sa dimoun oubyen bann dimoun ki'n partisip dan en aksyon koumsa. Parski ou pe, konmsi ou planifye pour vini, pour afekte en legliz kot nou fer monte nou lapriyer. Mon zis krwar ki sa bann dimoun ki'n fer sa, dan zot leker i annan en laenn ekstraordiner. E mon priye ki zot resevwar en pardon, ki zot kapab rekonsilye zot, rekonsilye zot, premyerman avek zot prop lekor e avek Bondye. Katedral Imakile Konsepsyon ti konstri an servan laso ek koray an 1892 dan en landrwa Larozyer kot oparavan ti annan en lasapel. Seremoni pour dedye li pour La Vierge de l'Immaculée Conception ti fer an 1952 par Monseigneur Olivier Maradan. Klose obor i renonmen akoz i repet ler ki'n donn Victoria sa repitasyon Where the Clock Chimes Twice. In annan en ta levennman ki'n deroule la pandan sa 130 an legzistans katedral. Parmi ti annan lordinasyon premye pret Kapisin Seselwa, Per Symphorien Morel, an 1951. E apre sa, lordinasyon plizyer lezot pret Seselwa. 11 levek in ansarz kongregasyon Katolik Sesel. Me i fer premye fwa ki katedral i sibir en aksyon sa lentansite vyolans avek en tel degre volonte destriksyon. Lot kestyon ki vini avek akoz, i lekel sa dimoun oubyen group dimoun ki'n fer sa? Sa kalite aksyon i demontre pour dir i annan en mesaz ki pe ganny pase. Dan en sans la ou war sa lemonn obsenn in antre dan landrwa sakre, kestyon se, be kote ki pou al arete? Nou pa konnen, of course, se sa petet ki fer nou en pe nervous. Si zot in al kot legliz pour fer sa, where else ki zot pou ale? E lekel zot? Eski zot pa fran enough pour dir nou dan en konversasyon, dan en dyalog, dan en deba, lizour, openly, why? Ouswa eski i en fason ki zot pe distrer, akoz enn de ler i arive, nou bouy en pe labou, parey nou dir an Kreol, ouswa eski i en fason zot pe teste si ou le, ou a dir en dry run pour en keksoz pli gran, pli gro, nobody knows. Me selman definitivman i dark. I fer nwanr, akoz ou war sa vyolans, ou war sa kalite sense of laenn, i annan en sense of atrosite, disrespect. Now, mon pa konnen si sa bann dimoun pa enterese avek Katolik, ouswa zot annan lakoler Katolik, ouswa si menm i personnel. I annan dimoun ou pou vwar bokou fwa, serten sitiasyon in ariv avek zot pour en kantite letan, e zot in mazin lo la, zot in, ou konnen, ou a dir, brew over it for years, sa rezantman, sa bitterness in antre, e finalman letan in arive pour fer en pwen, ouswa petet napa nanryen pour fer avek Legliz Katolik per se, me i zis en stage kot lanpler zot mesaz i ganny pase. I annan serten latansyon spesifik ki nou pe rode, i annan serten pouvwar ki nou krwar nou pe gannyen, ouswa nou pe desakre sa ki nou santi pour dir napa valer anymore pour nou. I Vandredi bomaten e sa group volonter pe antreprann sa gran netwayaz pour lanmes ki fer Sanmdi ek Dimans. Sa lekip i netway bann ban, pas mop dan katedral antye e netway bann gran vit. Lita ki annan son laboutik dan bazar, i toultan la dan Vandredi. Apre ki in fini dan 10 er, i al ouver son laboutik. Lita i parmi sa bann dimoun ki ti pe plere sa bomaten. Vini, mon ti war sa kalite katastrofik, mon ti plere, mon ti dan sagrinasyon, me selman apre, Monsenyer ti dir ek nou, annou leve, annou debout, annou annan lafwa avek nou lavi. I annan lezot dimoun ki telman ankoler ki zot pe demann sa ki zot apel pinisyon divin pour bann ki'n komet sa profanasyon. Demande pour lalwa, Bondye vers en santans lo zot. Lalwa pran en bon ka neseser, zot fer zot respe legliz. Jimmy, ki'n etidye bokou lo konportman en endividi, i eksplike kwa, dapre li, ki'n pous sa dimoun oubyen group dimoun pour kraz bann stati ek lezot lobze sakre dan katedral. Ler ou war sa kalite vandalizm koumsa la, in konmans dan leker en dimoun, dan lespri en dimoun sa. E sa dimoun in fantasize over this for a while. I annan planning ki al avek, i annan preparasyon ki al avek, e finalman in ganny pour li kapab manifeste son fantezi, si ou le la. At what point, ouswa ki pwen ki li pe esey rode, nou pa konnen nou. OK? E petet se sa ki fer en pe dimoun rode, you know, be ki pe arive la. Nou pa pou ganny larepons, nou tande pour dir i annan investigation, selman nou pa konnen lekel ki'n ganny trouve, kwa ki'n ganny dekouver, petet napa ase levidans, I don't know. So, i fer ou en pe nervous. Now, si ou fer krwar ou en dimoun fidel Katolik, ou'n abitye al kot sa legliz ou, i ou pti sanctuary, si ou le, i landrwa kot ou ale ou plenny about ou sor, ou plenny about lavi, ou landrwa kot ou ale ou ganny soutyen, si ou le, about ou fanmir, about ou krentif lavi, e la ou vwar pour dir menm sa landrwa i nepli safe. E ki fer, be i anmenn en stres dan bann endividi, akoz si ou war pour dir legliz kot mon sipoze ganny sa pti lape, in ganny enfekte avek sa bann lobsenite, in ganny enfekte avek sa kalite landrwa dyabolik, si ou le. En semenn apre, katedral ti ouver son laport pour en lanmes pirifikasyon. En gran lafoul ti rasanble pour rann glwar Bondye parey sa kantik i dir. En katedral dan fernwar, Per Alcindor abiye an mov, li ki beni sa landrwa, answit katedral i eklere, sa fwa si Per Alcindor i an rouz, ki kouler lanmour pour legliz, pour li selebre lanmes. Nou demann pardon pour nou pese. Nou demann pardon pour sa bann dimoun osi ki'n fer sa bann aksyon, ki zot ava sanz zot leker, zot ava konverti, e ki nou osi nou ava konverti. Nou tou nou bezwen lakonversyon. Epi nou demann Senyer gerizon pour sa bann keksoz ki'n arive, akoz in bles nou, in bles nou profondeman, in bles nou lafwa, wi, in bles nou santiman, sa bann keksoz, akoz i enportan. Per Alcindor i reviv avek Dialog sa letan apre sa koud telefonn sa zour bomaten le 10 Zen. Wi, ler mon ti ganny sa call, mon pa ti mazin lanpler sa bann keksoz ki'n arive. Mon ti mazinen petet enn de keksoz in kase. Prezan, mon pa'n desann avek sa nide. Ler mon ariv anndan, ki mon war sa kantite dezord. Annan stati, par egzanp, Sen Michel Arkanz, li pa'n tro ganny afekte, e madanm pe travay lo li. ou war, nou'n kapab rekiper li. Par egzanp, i annan stati Sen Antwann, li osi, ki son latet in koupe, in ganny dekapite. Akoz petet swa avek materyo, avek sekel sa stati in ganny fer, i pa'n fasil pour zot kas li antye. Parey Sen Zozef. Sen Zozef, son materyo ki'n fer avek, i difisil pour zot kase. Ozordi, bokou sa bann stati in ranplase. Sa i enkli stati Lavyerz, sa enn ki la ti servi pour bann laprosesyon letan i fer letour lavil oubyen lezot landrwa. I menm annan kontribisyon par bann endividi. Diferan dimoun pe donn nou, en. Dimoun pe telefonnen, pe ofer, menm dimoun aletranze pe telefonnen, pe ofer, en. Ya, en, e mon tre kontan sa bann zenerozite. Katedral i kontinyen akey bann fidel ki vin pas en moman kontanplasyon oubyen refleksyon. Touris i kontinyen vini pour admir katedral e osi lakaz Per Domus akote, avek klose en pe pli o. San dout, sa melanz larsitektir, listwar ek spirityalite ki atir zot. Dir mwan, mon per, selman tou sa tapaz, pe kas tou sa bann blok, tou sa bann marb, tou sa keksoz, personn pa tande? Well, mwan, mon pa ti tande. Me selman, mon'n ganny de temwannyaz, zot in donn avek lapolis, en. Zot in dir sa ki zot in tande, petet menm sa ki zot in war, me selman mon pa kapab dir plis keksoz lo la. Konbyen sakreman, batenm, konfirmasyon, kominyon, rekonsilyasyon oubyen konfesyon, maryaz, lordinasyon pret, in ganny fer isi dan tou sa bann lannen ki katedral in la? Ler i ti ganny dedye anver la Vierge de l'Immaculée Conception, sa an referans avek krwayans bann kretyen katolik ki Mari, manman Zezi, ti ne san pese orizinel. Istoryen Tony Mathiot i vizit katedral pour premye fwa depi sa ki ti arive pandan lannwit le 9 Zen. I obzerv sa mark ki endik landrwa kot stati Saint Antoine de Padoue ti ete pandan plis ki 100 an. Mon vini, mon remarke nou katedral i vid. I vid dan lesans i napa sa bann, annou dir dan lesans sa bann dekorasyon eklezyastik, me konman en obzervasyon, ou remark bann obze ki pa la, ki manke. Dernyen mon tann zot pe dir vandalizm, sabotaz. Non, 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 sa i en atrosite. Sabotaz in arive plizyer landrwa, vandalizm in arive, in kas laboutik, in kas aircon, partou, me sa ki'n arive dan katedral Immaculée Conception le 10 Zen 2022, i en atrosite. Tony in grandi lanmenm la Larozyer, dan en lakaz zis par lao klose. I ti frekant katedral pandan tou son lanfans, vi ki i sorti dan en fanmir katolik. Letan i ti pe grandi, Tony ti vin lanmes tou le dimans, parfwa avek son granpapa. I ti annan son landrwa prefere kot i ti asize. Sa ti anfas stati Saint Antoine de Padoue, sen patron bann maren, bann nofraze, bann prizonnyen ek bann ki'n perdi en keksoz ki zot pe esey retrouve. Donk sa zimaz Saint Antoine de Padoue in grave dan mon lespri. Tou kou ler mon pe al lanmes, mon mazin li. E ler mon dan lakour, mon mazin mon pe al lanmes, mon mazin mon pou war stati Saint Antoine de Padoue. E la ozordi, efektivman, mon pa war li. Donk deza mon santi en gran mankman. I sagren, i fer mwan koler, i fer mwan sagren. Pa fristre natirelman, akoz keksoz ou kapab cope avek. Me i en gro sanzman ki'n arive dan nou katedral. E zanmen pou parey ankor. Mwan mon dir zanmen pou parey ankor. Me wi, i pou ganny ranplase, bann sen pou tournen, me sa atrosite ki'n arive natirelman pou reste en memwar, vilen memwar, e vin en dat dan nou zistwar Legliz Katolik Sesel. Sa destriksyon krisifi, stati ek stasyon Semenn Krwa ti destabiliz aktivite Legliz Katolik. Lanmes Fête-Dieu, le 16 Zen ek lezot lanmes in fer dan en latant zis akote katedral. Lanmes Aksyon de Gras ti asiste par Prezidan Ramkalawan, bann minis ek bann manm Lasanble Nasyonal ki ti enkli dirizan lopozisyon dan Lasanble. Senpati, parske le pep de Seychelles finn blese par cet acte de vandalisme. Senpati, parske le cœur de l'Église catholique finn desire par cette violence, cette forme de violence ki'n tous nou o ker. Parski se pa senpleman en batiman ki'n defigire, se pa senpleman en larzan ki'n perdi, se en tanp, nou tanp, le temple du Christ, ki finn vandalize, ki finn blasfeme. Plis ki santener, kot tou sa bann stati la dan katedral, depi ler dyosez ti etabli, ziska ozordi, sa lannen, in form par sa katedral. Menm an 1992, ler katedral ti ganny, ou kapab dir, demoli e rekonstri. Sa bann stati ti ganny retire, ti ganny prezerve, e apre zot in retourn an plas. Me nou war pour dir en sel lannwit, dan de trwa minit, i ganny kase, san pitye, san konsyans. Pour Tony, avek tou sa bann fraka ki'n arive dan katedral, pour le moman, i pa ler pour koz lo pardon, me plito lo pinisyon sa ki'n komet sa profanasyon. Ki pa fer mwan kontan ditou, akoz sak fwa mon tande dimoun pe koz lo en lensidan ki'n arive, menm de trwa manm Legliz Katolik, zot konmans zot premye fraz, zot dezyenm eksplikasyon avek nou pardonn zot. Non, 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 non. Akoz la nou pe fer gran defet. Ou pa kapab pe raport en atrosite, avan ou koz lo la, ou dir ou pardonn zot. Akoz ou pe, pour mwan, sa i deza en krim. Pour mwan, i en krim, i en krim konsyans. Ler ou pe pardonn en kriminel koumsa. Non, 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 non. Sa, si mwan lapolis i fer son travay, to ou tar nou pou konnen, e pinisyon i devret tre sever, tre sever. Nou pa pou koz lo pardon la. Non, non, non. Koumsa ki dimoun i kontan mazin katedral, abiye dan tou son splander pour lafet Pak, par egzanp. En landrwa lalimyer e kouler avek lo miray tou le 14 stasyon semen krwa. Per Alcindor i dir ki pou koute pour refer sa landrwa retourn parey i ti ete oparavan. Nou pe akeyir sa bann donasyon, akoz nou annan bokou depans pour nou fer. Prezan pour nou met legliz an sekirite. Bezwen pey sekirite, en security firm. Nou bezwen met bann kamera, nou bezwen met petet alarm, tousala i pou kout larzan. E osi, i annan bann ban ki'n kase, dan bann debri, debouli, e nou bezwen repar sa bann ban, refer sa bann ban. Nou bezwen repenn legliz osi. Me eski bann dimoun ki frekant katedral, ki parfwa zot emosyonnel pandan en moman kontanplasyon spirityel, pa pou zennen par kamera sekirite ki'n vize dan zot direksyon? Legliz i en landrwa ki akeyir. Dimoun kapab pas nenport ler, fer zot lapriyer. Me selman, akoz lasitiyasyon, nou oblize met kamera. Pa pour nou vey dimoun dan zot lentimite, dan zot lapriyer, non. Me si an ka i ariv en keksoz, nou kapab go back, war bann footage. Menm ki katedral i legliz prensipal, ladministrasyon Legliz Katolik pa'n zanmen vwar nesesite pour enstal kamera. Apard fermen aswar, katedral i reste toultan ouver pour akey sa ki antre. Se avek rezervasyon ki Monsenyer Harel i koz lo plis sekirite kot katedral. Byensir, nou pou bezwen pran plis mezir sekirite la, en. Me anmenmtan, fodre pa ki legliz nou barikade, en. Fodre pa nou retranse, konmsi fer legliz en sato for, en. Nou bezwen ankor ouver pli gran laport nou leker. Pa la pour, konmsi dir, nou frile, nou per, nou ranferme lo nou menm. Non, fodre plis ki zanmen nou al ver lezot, nou al la où se joue l'avenir humain, fodre legliz la, bann kretyen la. Istoryen Tony Mathiot, ki'n kapab fer letour katedral, i osi dir ki sekirite tel ki baro feray lo laport ek lafnet pou defigir katedral e fer li perdi son valer. Nou ankor inosan Sesel. Isi kot katedral, Lamisyon Katolik, anfen, Legliz Katolik, Monsenyer, i pa war li valab, ni rezonnab, parey mon'n tann dir, pour met kamera, pour met sekirite. Non, non, non. Nou katedral i en lye ouver pour tou dimoun. Ou vini, ou vin priye, ou vin asize, ou vin fer refleksyon. Nou pa met kamera, teknolozi antoure partou deor, met griyaz avek bann vitrin. Non, non, non. Once ou konmans met sa avek katedral, i konmans perdi son lanpler eklezyastik. I konmans vin parey en batiman piblik, ki ganny frekante par nenport de ki. Me legliz i spesyal. Lasapel i spesyal. Se en prezidan tre soke, apre ki ti'n vizit katedral le 10 Zen bomaten, ki ti koz avek lapres. Latristès e mon senpatiz avek zot. Me apre, se lepep Seselwa, sa pep an antye. Nenport ki larelizyon, akoz Sesel, nou annan tolerans relizye. Nou melanze, nou frekant kanmarad, nou toultan grandi dan sa respe. Me sa definitivman se travay demon. Napa lot fason pour nou dekrir li. En travay demon, e mon kondann sa ki'n arive dan pli gro term posib. E la mon anvi osi dir ki deswit Leta pe met en rekonpans 100 000 roupi pour okenn dimoun ki kapab donn lenformasyon pour ki lapolis i kapab atrap sa bann dimoun ki, oubyen sa dimoun ki fer en tel keksoz. Anmenmtan osi, Leta pou debout lo kote Legliz Katolik pour nou ed zot pour rekonstri katedral. Parski sa katedral i en senbol, i en moniman istorik, i en moniman nasyonal. Vandalizm, profanasyon, sakrilez, sakenn i annan son term pour sa ki'n arive kot Katedral Immaculée Conception. Sa i sirman lensidan pli grav ki'n arive kot bann lye lapriyer ek lanmes pour bann Katolik. Me i pa sel lensidan. Depi anviron 5 an, in annan bann keksoz ase enkyetan ki pe arive kot bann legliz dan laparwas. An Zilyet 2017, en zabitan ti vwar disan an deor legliz Sent Mari Madeleine Takamaka, an kontan lo peron ek miray. Pa tro lontan apre, en senaryo pli makab ankor. En koksis latet ek papye avek lekritir lo la, ansanm avek disab, ti aparet devan lasapel Notre-Dame de Perpétuel Secours, La Pointe au Sel. Regretab e mank respe pour sa defen, epi nou dir dimoun, e legliz se en landrwa respe. Nou vin legliz pour nou priy Bondye, pour nou ador Bondye, pour remersye li bann keksoz ki'n donn nou de bon. E si nou'n fer dimal dimoun, nou vin demann li pardon. An Septanm 2018, ankor kot legliz Sent Mari Madeleine Takamaka, en koksis latet ek lezo imen, tel ki lanmen ek lebra, ti ganny trouve kot lagrot obor legliz. Sa bann exhibit in ganny pran e pe ganny, at least, pas dan serten prosedir analysis inisyal par nou patolozis. Nou a donn en pe plis lenformasyon lo la de ki konfirmasyon in ganny fer. Lanket, primordyalman, i bezwen etabli, se fer fason pour etabli ki mannyer sa bann lezo in ariv la, e posibleman kot sorti, e posibleman en pe pli lwen, se pour ki sa bann lezo. Serten zabitan sa distrik ki ti vwar sa bann lezo, nek en zour apre ki lapolis ti aprann ki pe pase la kot sa lagrot. Konmsi aparaman, live dan mon lizye, premye fwa mon war lezo dimoun mor avek koksis dimoun mor live. Prezan se pour sa rezon ki letan mon'n tann sa, mon'n vin gete pour mwan menm. E mon bann marmay osi pa'n per, in gete. Aprezan ki nou letan nou ti vini gete, mon'n ale, mon ti ava call per pour fer li met li okouran pour dir annan sa la around. CID in vini, lezot ti ankor la. I paretman sa koksis i en pe letan. Akoz son kouler i endik ou pour dir i pa en dimoun ki fek mor. Be aparaman sa lezo a bann dimoun la, sa bann lezo lebra, lezot lezo la, sa dimoun i pa en dimoun ki'n bokou letan in mor konmsi. Akoz i pa ankor vin blan, lezo, bann lezo lebra. I saw something like a human skull placed beside a statue of the Blessed Virgin Mary in a grotto, a place of prayer. To me, it's a surprise, yeah. Bernard, ki en manm komite legliz Takamaka, i ansarz pour okip legliz Katolik, i koz lo sa lensidan bizar. Mon pa'n ganny sans antre dan lagrot, akoz CID ti'n fini arive, in fini pran landrwa. Mon'n debout devan laport legliz, mon'n regard ver kot sa stati i ete, kot son lipye, ki mon'n regarde konm en koksis latet obor lipye Lavyerz, kot lalimyer, kot po fler. I paret i annan en papye kot zot in mete, pareyman dan en trou kot son nennen ti ete. Se tou ki mon'n kapab vwar. Bernard pa konnen ki ti annan lo sa papye, lefet ki lapolis ti pran tou sa bann exhibit. Zis en zour apre sa lensidan kot legliz Marie-Madeleine Takamaka, lapolis ti enstal en kordon ki restrikte akse kot legliz Sent Andre Cascade. La ankor, koksis ek lezo ti ganny vwar devan laport legliz. En zabitan Cascade ki ti dekouver sa. Prezan ler mon pase, mon gete, ler mon pe gete, pe gete, pet, nou de sa pe donn. Apre en pti kou, mon war sa en sel kou la. Prezan mon dir, masen get sa. Prezan masen i dir mon pa kapab gete. Mon dir napa pe anba la annan lezo, i annan ledan, apre sa bout anba maswar i ater. An se moman, sa bann exhibit ki'n ganny pran pe ganny pas atraver bann egzaminasyon preliminer, zisteman pour nou kapab konfirmen, wi, i leskelet imen, or i bann morso dimoun. E sa i reste a konfirmen. An se moman osi, i annan bann serten kontak ki pe ganny fer par lapolis Sesel, nou bann dimoun ki angaze dan lanket, lotorite li menm, avek omwen de pei pour asiste nou avek further analysis of bann exhibit, presizeman Moris avek Sid Afrik. Lo sa papye ti'n ekri oli sa de zonm ki ti disparet anviron en an oparavan. Sa ki ti'n ekri sa ti pe demande si sa koksis pa ti pour zot. Sa papye ti blanm bann lotorite konmkwa zot pa ankor kapab konnen kwa ki'n arive avek sa de zonm. Ti menm annan menas kont serten zofisye dan pei. Me selman lapolis li, sa ki kapab dir, se ki i pe fer son mye, pli profon posib pour ale avek son lanket, sirtou an relasyon avek spekilasyon petet ki annan, pour fer sir ki nou kapab trouv, nou kapab ganny keksoz konkret, en repons konkret as to ki vreman pe arive, lekel ki responsab, e petet osi pour ki sa bann rezon. Portparol lapolis ti dir ki zot pe pran sa bann lensidan tre serye. Zis vwar ki bann kalite zofisye ki'n ganny deplwaye lo sa de scene depi yer, i montre ou ki i annan en langazman for an relasyon avek sa de lensidan. Nou pe koz analiz preliminer ki'n konmans ganny fer depi yer menm. Nou pe koz angazman avek lezot pei. So, sa i deza montre ou pour dir i annan eleman of seriousness. Sa i vreman tris, en pe dezole vwar keksoz koumsa. E mwan menm, mon pe demann mon lekor, ki zot vreman anvi fer deryer sa bann keksoz. Konmsi zot pe fer le tour pour Legliz Katolik. Ladministrater Legliz Katolik dan Sesel, Monsenyer Denis Vieux, ti eksprim son sagrinasyon pour sa ki pe arive kot bann legliz katolik. I ti annan en panse spesyal pour sa bann fanmir ki zot pros ti ganny mansyonnen lo sa papye kot legliz Cascade. Ler i annan bann dimoun ki'n fer bann keksoz ki zot pa ti bezwen fer, mwan mon pou demann tou parwas fer en lapriyer spesyal pour sa wikenn par rapor sa ki'n pase. Pour konmdir, demann pardon Bondye, kantmenm se pa nou ki'n fer sa, demann pardon Bondye, akoz se en lofans kont bann imen, lafanmir, en lofans kont Bondye osi. Portparol lapolis ti dir ki zot pe anvoy sa bann exhibit aletranze pour vwar si zot konekte avek sa de dimoun ki ti'n disparet. Kont de semenn depi ki sa bann exhibit in ariv Sid Afrik, e travay pe ganny fer, analiz pour nou kapab etabli petet ki seks, ki laz, depi kan petet sa dimoun in kapab mor, e posibilite si nou kapab annan en idantifikasyon pour li. Rezilta, nou, lapolis i swete gannyen pli vit posib. Request in ganny fer par Departman Lapolis, Gouvernman Sesel, se ki si nou kapab akseler travay lo la, pour nou kapab ganny dan pli mwens de letan posib. Me sa bann lensidan ti kontinyen. An Out 2019, en koksis ti ganny vwar kot bus stop anfas legliz Sacré-Cœur La Misère. Dan tou sa bann ka kot aparaman sa bann keksoz ti plase la aswar, dimoun ti pe demann menm kestyon. Lekel ki pe fer sa? Akoz zot pe fer sa? Ar sa bann dimoun ki pe maske dan fernwar. Si ou annan en pwen pour fer, be vin lizour, nou a koze. Nou a gete petet vre, mon bezwen aprann from ou, be akoz ou kasyet? Ler ou met koksis partou, ou pe fer mwan per, ouswa ou pe dir nou per ki ou ete? E nou pa kapab per sa bann keksoz. Nou anvi laverite, nou. E petet si nou dir byen ladan, be nou osi nou ava entegre dan nou lavi. Nou a vin pli gran, pli wise. So, ou vwar petet en de manipilasyon pour kree bann serten laterer. E nou konman Seselwa, mon krwar nou annan matirite pour nou vwar, pour dir, nou pa kapab fall to death. Apre tou sa bann lanket ki dapre portparol lapolis ti pe dirize par bann o zofisye, lapolis pa ankor kapab donn en leksplikasyon lo kwa ki'n arive. Mwan mon santi pour dir bokou fwa lapolis, zot vreman sey fer zot louvraz. Be si pa azoute, zot pa kapab tonm en konklizyon. Ou konpran mwan? Ouswa si petet i annan letan, kot konklizyon, kot rezilta i anmenn zot, zot pa ganny drwa vreman revele. Akoz whoever ki pe dabble dan bann keksoz, i annan en ta lafors sou li par deryer keksoz ki petet nou pa vwar. Nou lavi in vin vreman sofistike Sesel nou. E nou bezwen aksepte sa. So, nou vwar menm lapolis i fer son mye, be i annan limitasyon osi ki i zwenn. E prezan finalman, i dir nou kote son limitasyon i ete li. Parmi bann dimoun dan pei ki'n swiv sak fwa sa bann lensidan in ganny raporte, i annan Larsevek Emerit Anglikan French Chung Him. Lannen prosenn, i a fer 60 an depi ki ti vin en pret. Larsevek Chung Him konmela i ansarz legliz St John Glacis. Sa legliz i obor kordgard Glacis ki'n fermen depi 3 an pase. Serten dimoun i krwar akoz i swadizan ante. I ti fermen akoz zot dir ki ti annan en prezans la, zot per dir ti annan nanm. Be selman nou de Archbishop James ansanm avek Compol sa lepok, avek mon krwar de lezot zofisye ankor, high ranking, ti al fer lapriyer ki ti annan en prezans la. Ki, alor, Bondye i rezoud sa prezans, i aport lape, si ti en nanm, ki sa nanm i ganny anvoye, Bondye anvoy li dan son landrwa, i pa son landrwa la, kot i devret ete. E ki mon pa'n santi nanryen. Dan en sans spirityel, nou netway sa landrwa. Selman i reste fermen. Larsevek Chung Him i dir in swiv avek bokou latansyon sa bann lensidan ki'n arive kot katedral ek bann legliz katolik. Mon pe obzerve, ti ariv sa bann siny, par egzanp, maro koson. Apre sa, nou annan sa bann problenm koksis avek lezo osi, kot enn de landrwa kot legliz. E bann keksoz la en pe bizar. Alor, tou sa la i vin dan sa bann, dan sa konteks, en pe bann keksoz okilt ki nou pa konpran. Me selman fodre pa nou taye dan konklizyon dir sa ki'n arive. Ki nou pe serse, se ki envestigasyon ki lapolis in fer dan tou sa bann ka. E nou pe atann pour lapolis dir, be, avek lespwar ki, be, la ki nou'n vwar tel, tel dimoun ki'n fer sa, apre sa nou a kapab enterprete sa dimoun ouswa sa group dimoun, akoz zot in fer sa, dan ki konteks zot in fer sa. I touzour pa kler si i annan okenn koneksyon ant bann lensidan kot legliz e sa ki ti konmans arive dan bann rezerv natirel. An 2020, kelken oubyen kek group dimoun ti konmans bril vezetasyon oubyen tir bann ros kot zot ete, rearanz zot dan diferan laform, tel ki piramid, ondire pour kree bann siny oubyen senbol misterye. Maro Koson ti landrwa kot sa ti ariv pli souvan. Sa ti swiv dan bann lezot landrwa dan Park Nasyonal Morne Seychellois, parey Mission, Sans Souci, Salazie e Copolia. Pour bann dimoun ki konsernen avek proteksyon lanvironnman ek konservasyon, sa ti parey en profanasyon lanvironnman natirel. Vezetasyon ek bann ros ti'n ganny enterfer avek e labote sa bann sit ti'n ganny vyole e defigire. Bann ki responsab ti menm andomaz bann latonm avek gran valer istorik kot ansyen lekol Misyon pour zanfan lesklav libere. Sa bann aksyon ti fer lev bokou konsern parmi piblik akoz bann santye dan sa bann landrwa i en latraksyon pa zis pour touris, me osi pour promner Seselwa. Zot in servi dife, nou war zot in pran nou kiosk, par egzanp, dibwa ki fer nou kiosk, zot in pran, zot in kase, zot in pran alim dife avek. Menm zot in entrodwir dan nou park en koksis, e mon krwar zot in marke en paviyon avek serten non bann dimoun politik lo la. Ler ti konmanse sa bann aktivite, nou ti war li pour dir, kekfwa ti lo nivo. Ler ti, par egzanp, pe fer bann desen ater. Me la dernyerman, sa ki'n arive la, nou vwar pour dir in depase sa nivo la, in ariv en nivo kriminel. Akoz nou pe ganny enterdiksyon, par egzanp, nou pe dir en koksis. La, nou pe dir la, lapolis i bezwen entervenir. Lindsay Chong-Seng i en konservasyonis avek en pasyon pour lanvironnman natirel Sesel. I dir ki konservasyon i labaz tou keksoz, e ki pour sa rezon ki lo sak kalen ek biye ki form parti larzan Sesel, i annan en senbol ki konsern konservasyon. Lindsay fer rapel ki lontan ler dimoun ti vizit bann rezerv natirel, ti annan sa slogan, "Take only photographs, leave only footprints." Savedir, tir zis portre, kit deryer zis mark lepa oubyen ankor get ek lizye, fini ek leker. Lindsay pa konpran akoz bann tel aksyon dan bann park. Mwan, personnelman, mwan, i fer mwan tre enkyet dan lesans ki mwan demann mon lekor ki mesaz sa bann dimoun ki fer sa bann aksyon pe esey anvoye. E pour le moman, napa okenn larepons. I bann levennman nouvo ki nou pa abitye avek dan Sesel. E mon swete ki i pa kontinyen, piske i annan en lenpak dan lesans kot si nou konmans ganny en zimaz kot nou pa en destinasyon ki safe, ki napa danze, piske sa bann keksoz i tre frazil sa, si ou konmans ganny sa persepsyon ki ou en landrwa danzere. Lindsay ki konmela i en retrete, i viv avek son fiy ki en artis glasi, antoure par bann pye dibwa rar e osi bann tortidter. Lindsay osi i poz menm kestyon. Akoz sa bann aksyon ki gat nou labote natirel? Ki kalite mesaz sa bann dimoun ki'n fer sa pe esey anvoye? Akoz zot pa fer zot mesaz pli kler? Konmsi pour le moman zot pe ankouraz en kantite spekilasyon. Si ou annan en mesaz pour anvoye, fer li kler. I annan lezot konservasyonis ki partaz pwennvi Lindsay. Pli ofisyelman, kot biro Lotorite Park Nasyonal, SNPA, zot pe gard rikord tou sa bann senbol ki'n mete dan diferan landrwa. I pa pou kapab pran de zour osi akoz dimoun pou pase. Wi. I bezwen fer sa dan lannwit, non? Wi. Me i pa paret, i pa, mwan mon pe prezimen i pa en dimoun, en. I bezwen en group dimoun akoz pour fer sa ou tousel, get sa. Maro Koshon, nou remarke landrwa ki zot kontan servi bokou. Mon pa konnen pour ki rezon, si akoz i o, i annan en landrwa ki ouver, si i annan delo, si kwa, mon pa konnen, selman zot kontan servi Maro Koshon. Laba Maro Koshon, an 2020, ler ti konmanse, nou ti vwar bann ron in ganny desinen ater lo gazon, bann gro gro ron, zot in menm kas en bout kiosk pour zot kapab alim zot dife avek. Mon pa konnen si zot servi dife pour desin sa bann ron dan gazon. Ron, i bann ron ki symmetrical, parey nou dir an Angle, mon pa konnen ki lenstriman zot servi pour fer li avek, me selman i bann keksoz ki byen desinen. Apard ron, keksoz ki nou'n dekouver zot in fer, se bann, zot in pran ros. I annan letan bokou ros zot in anmase pour fer bann striktir triangiler, parey piramid. Laplipar ditan, se bann travayer Lotorite Park Nasyonal ki dekouver sa bann siny. Me sa enn la, bann zofisye ti vwar pour premye fwa lo rezo sosyal. I kler ki sa ki responsab in esey imit bann senbol ki dimoun siperstisye i asosye avek swadizan mazik oubyen pouvwar spesyal. Ou pe defigir en landrwa dan son leta natirel, i pou pran letan pour sa labita rekipere. Parey anler laba Maro Koshon, pour bann dimoun ki konn li laba dan sa plato, i en zoli landrwa. Prezan, ler ou pe al ou trail, ou hike, ou en landrwa koumsa, i pa zoli. I en pti pe efreyan. Pour Tony, nou istoryen, tou sa bann aktivite ki'n pase resaman, parey dan katedral, e osi lezot ki'n arive depi 2017 ziska mwan pase, napa nanryen pour fer avek swadizan aktivite satanik. Mon pa pe war li konman en group dimoun ki'n ariv la, parey mon tann de dimoun pe dir, pe vin evoke. Sertennman pa. Akoz evokasyon pa pran plas koumsa. E ni mon pou dir sa i bann dimoun ki pe vin, ki'n komet en zes ikonoklastik, parey nou pou dir, ki pe detri bann zimaz e larelizyon ki zot pa dakor avek. Non. Sa bann dimoun, mon mazinen plis ki enn, plis ki de tou, i senpleman bann vwayou, bann kriminel, ki i pa zot premye akt atrosite ki zot fer, i sa bann kalite dimoun parey nou annan dan nou pei, pa tro resaman, bann dimoun ki met klou dan dibwa, i al anter lo lans. pour dimoun mars lo la. Ou konnen, sa bann dimoun ki fer bann atrosite partou dan nou lanvironnman. Koup zerb, met dife. I sa kalite dimoun ki nanryen fer, ki napa aspirasyon, napa anbisyon, napa respe, e zot pinisyon i devret tre for. Sesel, parey lezot pei, i deza annan bokou defi ekonomik e sosyal pour fer fas avek. Profanasyon katedral, bann lezot lensidan kot legliz, menm sa bann aksyon ki kontribye pour defigir nou bann peyzaz, tousala i met plis presyon lo en sosyete ki ti devret pe konsantre lo son devlopman. Zot destabiliz nou trankilite, nou lape ek progre. Kestyon i reste parey, lekel ki'n fer sa, akoz, ki zot lobzektif? Nou pou diskit sa ek lezot laspe sa sitiasyon dan Dyalog an Direk demen swar. Kontribye ou pwennvi oubyen ou kestyon, telefonn nou lo nimero 4324524 oubyen SMS nou lo 2520170. Pa bliye met 170 komansman ou mesaz.